Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Om Siddhirastu Tan Astu Swaha. Kenalin, wastan titiang Ni Kadek Rina Rianti saking kelas 11 IBB 3 sareng I Ketut Sukla Aryawan saking kelas 11 IBB 3. Inggih, sané mangkin kagentosin wirama antuk manda malon. Setuti niratan tulus. Durung puput pangastawan Ida Sang Arjuna. Sineweran Parameta Siwa. Raris kacawis antuk Palungguh Ida Sang Hyang Siwa. Anakus katon. Auduh cening-cening Sang Arjuna suba tinas-tinas terang. Abimanta temun tekabeh. Asing-asing caratang I Déwa, panggih I Déwa makejang. Ana panugrahanku. Nah, kadi jani ada-ada paican bapa. Cadu sakti winimbasara. Cadu sakti marupa sanjata. Pasupati sastra kastu pangaranya. Pasupati sastra adané cening. Nihanulati. Nah, lautang-lautang ni cingak I Déwa. Sira Sang Hyang Iswara. Ainggih asapunika mumbun pawacanan Ida Sang Hyang Siwa. Mijil tangapui rintangan. Kandugi medal-medal geni saking tangan Ida. Wawanga sarira sakatara. Gelis-gelis wiakti marupa kabinawa raksasa. Manginditaken warayang. Punika wiakti natet sanjatané. Tinarima Sang Dananjaya. Raris katunas antuk Sang Arjuna. Tikang sara suksmatika. Punika sanjatané sané dahat suksma. Ngenala sarira satmaka. Mungguing sané marupa geni punika mapisanan. Lawan warayang wekasan. Ring punika sanjatané pamuput. Kretawara Sang Dananjaya. Luih olih kuala lugra Palungguh Ida Sang Arjuna. Menambah Raris ngaturang sembah dah kaping ngandap kasor. Pinih salinan laras makuta. Raris Ida magentos-magentos sanjata miwah gelung. Tan ana kaala-ala. Wiakti tan wénten, tan wénten jaga muji wayang. Winara wara siring aji danur dara. Raris kanikain Sang Arjuna indik wédan pepanahan. Sastra kabéh. Maka miwah kecap adigamané makasami. Kreta samaya prayoga. Risampun puput pasuketoné matemu. Dadi suksma Betara Siwa. Raris musna palungguh Ida Sang Arjuna. Inggih wantah asapunika sané aturang titiang, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.